Siemanko, tutaj Erich i dzisiaj cisnemy dalej zdobyć następną odznakę, ale najpierw pójdziemy chyba na wierzch, bo słyszałem od tej dziołchy, że coś tu jest ciekawego. Słuchaj, bo tutaj można dostać radio. Ale tak za darmo? Ja! Dziocha to ja to biera. O nie, to ja ten ze szczurów. Ty pierunie, co się tak kukusz na to jak szczur? Hopie, ty mnie tu nie widzisz, hopie, ja z jakimś szczurem, nie widzisz mnie. No rzeczywiście go nie widzę. Słuchaj, kaj tu można dostać radio. Tam obok tej dziołchy. Dzięki. Dobry, słyszałem, że to radio można dostać. Ja można dostać, ale musisz mi odpowiedzieć na 3 pytania. No dobra, dowej. Pierwsze pytanie. Wiele grubiorzy może zjechać na dół naraz. I 5? Źle, jak najmniej. Niestety wypadłeś z konkursu. A mogę spróbować jeszcze raz? Ja. No to dowej. Ale co? No ten konkurs. A, dobra. Wiele grubiorzy może naraz zjechać na dół. Jak najmniej. Dobrze. Drugie pytanie. Wiele grubiorzy nazad może wjechać na wierzch. Jak najwięcej. Ja. Dobre ostatnie pytanie. To były 2 pytania. Godajże 3. Nie 2. Opie, tu jest jak umowa o dzieło, a ty mnie o coś pytasz. Może ta karta, może te radio, przyda ci się jeszcze, obejrzysz. Trzeba będzie takiego rubasa potem obudzić. To? Nie, nieważne nic. Tu na fanzolity. Jeruna, ale zanim pójdę do lidera, jest ważna rzecz do zrobienia. Bo niestety mam pytanie. Kaj są moje lacie? Włożę do pokoju. Hukom się na prawo. Nie ma moich laci, tylko plakat z brawo. Kaj są moje lacie? Włożę do piwnicy. Patrzę się na lewo. A ta nie ma laci, tylko jakieś drzewo. Kaj są moje lacie? Stary godumi. Tyś jest ślepy. Tyś na nogach masz te pieruńskie trepy. Już mam swoje lacie. Dobra, koniec tej prywaty, cisnemy dalej. Dobra, cisnemy do tej liderki. O pieruna, nie, znowu ino kwiatki. Ja już to fanzola. Nowy mi ta liderka. Siemanko, pokażę ci moje szopy. Co? Jakie szopy? Co ty fanzolisz? O pieruna, rzeczywiście, to są kolniów. Co to za szopy? Skąd wy macie tu szopy te? Ładuj w niego kamol. Jeruna, tu mi jakieś szopy pokazują. Jeszcze tu kotów brakuje. Cześć, pokażę ci kota. Nie, rzeczywiście kotek. Kotek obejrzysz, to znaczy się dobrze rozerwać. Critical hit, A jest głupi, teraz ja nie mam tej kamola. Dobre podznaka. Słuchaj, czekaj no. To jest moja najlepsza frela. Zostań w spokoju, ona nie jest tym zainteresowana. Ty, ale ino... Zostaw ją. Zaraz ci pokażę, jak to jest sztorować moje frele. Dziocha, a to jest sala do odznaki. Co ty fanzolisz? I coś tu wystawiła, dziocha. Kula do kręgli, co to ma być? W kręgle to się gro specjalnymi szczewikami. Kajmosz szczewiki, bo Jozek już locie swoje znalazł. I co? Strajk. Co ty fanzolisz, nie gramy w żadne kręgle. A ja nie idę szterować twojej freli. Cześć, jestem Whitney. Houston, ty, ale weź mi coś zaśpiewuj. Ale nie śpiewam. Dziocha, ale ty żeś kojfnęła przecież, co, jaka Whitney Houston, dziocha, co ty fanzolisz ty? Ja, Józek jest Whitney. Nie, ja naprawdę możesz pewnie na imię Helga. Dobra, skąd fanzolić, pokażę ci moja mućka. Ja, no to zechcę koł. Łopieruna, jakie to ma nuple. Te dziocha, ale czymś w sali krówa, to jak ci tu zaśmierdnie, pieruna. Czym wy tu luftujecie? Jak mogłeś pokazać moja mućka? Normalnie z jaką widoju po prostu. Te dowej odznaka. Te dowej odznaka. Pieruna w kruka się zamieniła. Czekaj, słuchaj, bo Whitney płacze. Ja, Elga, dobra, godaj po imieniu. Whitney, dowej mu ta odznaka, bo wyduje nam wszystkie krowy. Dobra, masz i ci dalej, na darmowe mleko nie możesz co liczyć. No i myślę, bo to jest najdziwniejsza kręgielnia, w jakiej był. To widział, żeby w kręgielni były krowy. Ciekawe, jak krowa ciepie tą balą w tej kręgielni. Kaj jest tablica wyników, ja się pytam. Pieruna, rzeczywiście ci z tego miasta to mają fez nagrzone w łbie. Znowu przez las, pierunie. Tu jest tyle obszaru niezabudowanego, że mogliby dać 90. Siemano, pokażę ci fajne zaklęcia. Ja, może tych wróżek z Krajnos. Abra, Co to je te? abra, Te, ale to, że się już powtarzasz, te co jest? kadabra. Te umałyszki, te, kaje zupa, dawaj mi ta zupa. Koniec moich sztuczek. Co ty fanzolisz, te kurde, to jest tak jak ten hop z balami ostatnio. O kurde, daj kamola. Opie, teraz masz 4 ręce. W końcu szybciej będę mógł pierogi lepić. Opie, ze 4 rękami to ja otwieram biznes. Siemano, pokażę ci, jakie z ich nudle ze szczewików wyciągnął. 3 lata z ich w nich łaził. Nie chcę, nie, ustów, hopie, nie, proszę cię, nie. O pieruna, jak to capi, hopie. Ja już wola zapach sznit we wrześniu po wakacjach. Co to są za nudle, hopie? Wiatr, żeś te kłaki zbierał, hopie. Jest to jak z prysznica wyciągasz włosy rano. Jezus Maria, się dziwię, że hopie, ty poza miastem siedzisz. A ty co tu robisz? Co, Józek się zgubiła? Tam jest takie drzewo, co ino śpiewa śląskie szlagry. Co ty gadasz?
Jocha, czego ty żeś się nawąchała? No godam ci. Można się pozbyć tego drzewa, ale musisz iść do mojej muter. Cóż, ja tam muter też jakieś sadzonki mu. Albo bombony. Rzeczywiście, patrzcie to. Jeruna, jak to się wije jak wąsze. Znowu będzie jakieś wąsze. Albo to je drzewo sedenu. Dobrze, że dziołcha tego nie wyrwała. Słuchaj, bo miałeś sadzonki mi go dać. La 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 la. Jakie piękne. Co ale to było z przerobionego Star Treku, Słuchaj, to nie ten filmik, Sorry, moje mutery się trochę nawąchała tych szkloków za bardzo. Co ale szkluki się je. Nieważne, ona ma inne metody na pobieranie smaku z tego. Co? Daj jej flaszka wody, to się ogarnie. Ty mąż. O, dzięki. Tu masz bombony, ciepej w te drzewo, to się obudzi i zacznie ci śpiewać szlagry. Co? Skąd ty to wiesz niby? Ja nie wiem, Pieruna, skąd oni mają metody. Ogrodnictwo tutaj leży i kwiczy. Czy jesteś pewien, że chcesz ciepać szklokami w te drzewo? Ja! Erik ciepnął szklokami. Drzewo nie lubi, jak mu się ciepie szklokami w łeb. Drzewo atakuje. O, Pieruna, co to je? Wodzionka, suche i wody szklonka. Ty, ale ja nie chcę wodziny. Wodzionka. Ty, ale ja nawet knoblochu nie mam. Kurwi też zeżrej go. Łapiemy te drzewo, bo przecież nie przestanie śpiewać. Wodzionka. Suche chleb i wody szklonka. Mamy w końcu cisza, Jeruna. Czy jakoś nazwaj te drzewo. Nazwijmy te drzewo Wodziona. No i elegancko. Ty, Pierunie, jak już tu był. Widać, żeś się pozbył tego drzewa, co wiało mi nad uchem. Nagrodę dostaniesz. Technika uzwalania kamieni. I po prostu kilo wrzeź mi dał, ja? Dobra, cisnemy dalej, trzeba kuknąć jak tam jajo. Też się ruszo. O! Oby coś było dobrego, Pierunie, oby dobrego. Najgorzej to przysmaża. Jeruna, co to mi wylazło? Nie daję tam ksywki, wywalam to. Nie, fanzola to. Dawaj, Wodziona, idziesz na pierwszy ogień. Pieruna znowu króla do kręgli. To najlepsza wszystkich śledzkich zup. Wodzionka. Ty, ale przestań śpiewać, Pierunie. Jak robi moja żonka. Nie, zmieniamy, Pieruna, nie będzie mi tu cały czas śpiewał. Dawaj, kunik. No i kolejne miasto, Jeruna w końcu. Co mi się wpyłasz pod kolejka, Hopie, pan tu nie stał. Siemano, ja myślałem, że zech tu stał. Ja, że jest pewien, hopie, ja mam takie srogie drzewo. Obalić się na nie. Hopie, to ty umiesz te Pokemony. To sorry. Jak chcesz, to dostaniesz fajnego fuczaka, jak przyjdziesz do mnie do domu. Nie chcę żadnego fuczaka od ciebie. Ja przyjdź do mnie do chałupy i pokażę ci mojego fuczaka. Obejrzysz, nie pożałujesz. Jest zech na 90% pewien, że on godał o Pokemonie. Ale na wszelki wypadek pójdę tam później. Dobra, co to jest za lider? Ciekawe, co tu się odwali. Siemano, nie możesz tu wleźć, bo tu są beboki. Ty chłopie, co my ty jesteś zielony na łebie? Lider poszedł szukać swojego hałoka na wierchu. Ciś tam. Ho. Wyciepli mnie. Normalnie mnie wyciepli, Przecież tak jest trzeźwy. O co chodzi? Co miał obchodzi jego hałok? Ja to chyba będzie tu. O Pieruna, co to je To musiała być w terenie Zabiba, że tu pół dachu nie ma. Tu jest skład tych bezdomnych, ja? Tu mieszka mój dziadek. Ty chłopie, ja? Ja. Bo on się kiedyś założył, wsadzi se do buzi żarówka. Ale co to ma wspólnego z... I potem jak se wsadził już do buzi żarówka, to powiedział, że drugą stroną ją wywali. Co? No i potem... Nie chcę dalej słuchać tego. Nie. Dobra, ganz egal, czemu to się podjarało. Nie chcę wiedzieć. Nie, to fanzola. A na sam koniec... Nie. W następnym odcinku się dowiemy, jaka jest hałok od lidera, czemu straszą beboki u lidera i za ile odcinków wytna te drzewo z korzeniami, co mnie cały czas śpiewa w tej pukieltasi. Dzięki, żeście byli. Subskrybujcie ten kanał. Pójdźcie samo odwiedzić mnie na social mediach, na Facebooku Fred Gro, bo hop, dobra robota robi. I do zobaczenia, na razie.